Уӕ изӕр хорз информацион рауагъдо фӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Студийы Плиты Георги. Иууыл романтикондӕр кары чи бацыд, бӕстӕйы взонгады уыцы минӕвӕрттӕ фӕндараст кодтам царды уӕрӕх фӕндӕгтыл рухс фидӕнмӕ. Скъола тайзӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Сӕ цард фӕхъхъауӕн хъарынц райгуырӕн бӕстӕйӕн. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ банысан кодтой уагдонадыл 31 азы сыххӕсты нысаниуӕгджын бон. Национ удварны материалон хӕзнатӕм нырӕй фӕстӕмӕ здӕхт цӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард. Президент йӕ цӕст ахаста уӕлахизхӕссӕг Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны хӕрзарӕзтадон куыстытыл. Аккаг ӕмбӕстагон хъуыдыкӕнынад бӕрӕггӕнӕн уӕлвӕткон уавӕрты министрады рдыгӕй уагдонад йӕхимӕ райста бӕрндзинад Хуссар Иры культурон объекттӕй сӕ иумӕ хъусдарыны оххыл. Бонӕй-бонмӕ бӕлвырд кӕны Ирыстоны кӕй хъомыл кӕны ног аккаг фӕлтӕр, кӕцыйӕн фидарӕй зӕгъӕн ис нацийы нырыккон историйӕ цӕттӕ у егъау ахадгӕ нысаниуӕг. Ивгъуыд къуыри республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕн айзӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Ӕмткӕй иумиагахуырадон уагдӕтты къӕсӕрӕй рахызтис 506 рауагъдоны. Уыдонӕй фараст сты сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕм претенденттӕ. Информацион агентад РЕС куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ иугонд паддзахадон экзамен дӕттынмӕ цӕттӕ сты 40 абитуриенты. Уыдоны фылдӕр хай хъавы уӕлдӕр ахуырад райсын медицинон къабазы хаххыл. Ӕмӕ уый та бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы ныры онг сӕвзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ дзурӕг у ног фӕлтӕры бындурон хъуыдыкӕнынадыл райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Уый хыгъд сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы сӕ арфӕйаг хъуыдыты сӕххӕст уӕвынмӕ дард уӕрӕх фӕндӕгтыл бабыхсыны амонд. Мах та Биазырты Стеллаимӕ нӕ зӕрдыл дарӕм иннӕ скъолаты мрӕнхъ фарастӕм скъолайы фӕстаг дзӕнгӕрӕджы кӕдфӕнды дӕр ирд ӕмӕ цӕстахадгӕ уысмтӕ. Фарастӕм астӕуккаг скъолайы цытджын линейкӕмӕ фӕуазӕг нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президентыл сӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибӕх ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Уый фӕстӕ райдыдта цытджын церемони традицимӕ гӕсгӕ Ирыстоны гимнӕй. Абоны бӕрӕгбоны сӕйраг хайадисджытӕ уыдысты скъолайы рауагъдонтӕ, чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ рӕсугъд фӕлыст уӕлӕдарӕсы хӕрзбон кодтой сӕ сабийы бонтӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ ахуыргӕнджытӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ рауагъдонтӕ фехъуыстой президент Гаглойты Аланӕй дӕр. Абон мӕн фӕнды зӕгъын уемӕ иумӕ стыр бузныджы ныхӕстӕ ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, сымах хуызӕн кӕстӕр фӕлтӕр нын чи схъомыл кодта нӕ Ирыстонӕн чи балӕвар кодта уыдонӕн. Стыр бузныг уын иуылдӕр, куыд уе мбӕстаг дӕр, куыд уӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр, куыд президент афтӕ дӕр, цӕмӕй уӕм бахатут, кӕмфӕнды куы ахуыр кӕнат, уӕддӕр Уӕ ныййарджыты, уӕ ахуыргӕнджыты мӕ уӕ райгуырӕн бӕстӕ мах фӕхудинаг кӕнут. Махӕн абон дӕр стут ныфс, мӕ Ирыстонӕн та стут йӕ сомбон. Дарддӕры царды хорз фӕндиӕгтӕ ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ фарастӕм скъолайы рауагъдонтӕн загъта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан дӕр. До сегодняшнего дня вас учили педагоги. В будущем учить вас будет жизнь. Ей же вам придется издавать экзамены. И по этому поводу я вас очень сильно хочу попросить, не растеряйте тот багаж знаний, который вы приобрели в стенах этой школы. Фӕлӕ иуыл зӕрдӕмӕ хъаргӕдӕр уыд рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг куы дзырдта. Уый сӕ зоны, 11 азы размӕ уыдон ацы скъолайы къӕсӕрӕй куы рбахызтысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Мӕн тынг фӕнды акъахдзӕф кӕндзыстут ахсджиаг къӕпхӕнмӕ бахиздзыстут царды ахсджиагдӕр равзарут уӕхи фӕндиаг бынӕттӕ ӕмӕ не скъолайы ахӕм амонд уӕд, ӕмӕ сымахӕн та ахӕм кады мӕлцыд уӕд, уыцы ахуыргӕнӕндӕтты кӕдӕм цӕут, цӕмӕй арфӕйы ныхӕстӕ. азтӕ иса девятая фарӕстӕм скъола номыр. Цытджын хай адарддӕр кафты ӕмӕ зарджытӕй рауагъдонтӕ традицимӕ гӕсгӕ сыххӕст кодтой хонгӕ кафт. Рауагъдонтӕ сӕ хорз ахуыр ӕмӕ цӕвиттойнаг уагахасты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Сӕхи рады уыдон та дидинджытӕ балӕвар кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕн. Фарастӕм астӕуккаг скъолайы къӕсӕрӕй ацы аз рахызт 16 ахуырдзауы. Уыдонмӕ разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ирд ӕмӕ цымыдисон цард, фӕлӕ скъолайы азтӕ адӕймагы хъуыдыйы баззайынц ӕнустӕм. Сахары сӕйраг фӕзуатыл та ивгъуыд къуыри цинхӕссӕг традицимӕ гӕсгӕ нымд кодтой 11 азы дӕргъы пъартӕтӕ ӕмӕ фыссӕн фӕйнӕджы уӕлхъус ӕнӕрынцайгӕ чи тырныдта, иумиаг ахуырады фӕлгӕтты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Хӕрзчысыл ӕмгъуыд сын ис сӕ фӕллад суадзынӕн, цӕмӕй сӕ фӕндаг адарддӕр кӕной уӕлдӕр ахуырады бӕрзӕндтӕ сӕттынмӕ. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы абухгӕ цард йӕ алыхуызон ӕмрӕстӕджы цинимӕ, зынхӕссӕг уысмтимӕ, кӕцыты сӕрты ахизынмӕ, ӕппӕлдаккаг ӕмӕ хӕрзном басгуыхгӕйӕ, рауагъдонты цӕттӕ кодтой сӕ кӕдфӕндыдӕр бузныгаккаг ахуыргӕнджытӕ. Бӕрӕгбонон концертмӕ цинаххосджынтӕн зӕрдиаг арфӕтӕ схӕлар кӕныны тыххӕй ӕрбацыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Коцты Заринӕ уӕд ӕвдисӕн скъолаты фӕстаг дзӕнгӕрӕг кӕмӕн айзӕлыд, уыдоны ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕн. Кафт, зарджытӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд Знон нӕ республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕн. Уыдонӕн айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ сын уый цытӕн изӕры театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой нӕ бӕстӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Две ладошки нежные кошки ты не прогонишь прочь. И только я буду рядом, я буду рядом с тобой до утра. Арфӕйы ныхӕстӕ рауагъдонтӕн загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Мӕнӕ Ирын Ирыстоны централон фӕзуаты хорздзинад, хъӕлдзӕгдзинад, зарды мӕ кафт куыд хъуысы, уӕ сӕрт афтӕ зардмӕ хъазтӕй куыд цӕуа, ахӕм арфӕ уӕд. Мӕ кӕсы фӕнды горӕтмӕ, нӕхи горӕтӕй райдаугӕ, куы ныццӕуат ахуыр кӕнынмӕ, уӕд ацы райгуырӕн бӕстӕйы ном, ирон адӕймагы ном бӕрзонд цӕсгомджынӕй куыд хӕссат, ахӕм арфӕ уӕд иуылдӕр. Театралон фӕзуаты уыд хъӕлдзӕг ӕмӕ бӕрӕгбонон атмосферӕ. 11 азы ахуыры рӕстӕг фӕстийӕ баззад, ныр та рауагъдонтӕн сӕ разы лӕууынц ӕндӕр хӕстӕ: сӕ ахуыр адарддӕр кӕнын, професси райсын, сӕ дарддӕры цард аразын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕн лӕггад кӕнын. Ахӕм зӕрдӕбын арфӕтӕ сын традицимӕ гӕсгӕ сӕ уӕлӕдарӕсыл ӕрфыста президент Гаглойты Алан дӕр. Вот именно положено выпуск становится. Ну что ж, ребята, сегодняшний праздник зависит только от вас. Нӕ республикӕйы сӕйраг фӕзуаты ӕрӕмбырд сты сӕдӕгай рауагъдонтӕ горӕт ӕмӕ республикӕйы районтӕй. Цин кодтой, радысты ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой горӕты администрацийӕн ахӕм концерт ӕмӕ дискотекӕ сын кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. 31 азы рацыд республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Уӕдӕй нырмӕ уагдонады службӕгӕнджытӕ сӕ цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл ӕнауӕрдгӕйӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг вазыгджын хӕстӕ Райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд. Кӕд ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинад хъахъхъӕнджыты сӕ профессионалон уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ номхыгъдӕй ранымайӕн нӕй, уӕддӕр сӕ ахадгӕ удуӕлдаймӕ зӕрдӕсудзгӕ архайд иумӕ дыууӕ хатт нӕ фӕбӕрӕг республикӕйы ӕвирхъау историон фӕзилӕнты. Ивгъуыд къуыри йӕ исдуджы агъоммӕ коллегӕтӕн бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ зӕрдиаг арфӕтӕ сӕрмагондӕй схӕлар кодта Хуссар Ирыстоны президент. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджыты ӕнувыд архайд нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Сегодня мы отдаем дань уважения всем тем, кто предупреждает угрозы безопасности нашей страны. выполняет важнейшую задачу по выявлению и пресечению провокаций и противоправных посягательств на суверенитет и территориальную целостность Республики Южная Осетия, защите ее экономических интересов. Благодарю за сложную, сопряженную с высоким риском службу всех, кто самоотверженно и оперативно реагирует на современные вызовы. Уверен, что ваш профессионализм и преданность делу будут и впредь содействовать обеспечению наших национальных интересов, поступательному и успешному развитию Республики Южная Осетия. Уӕлдай арфӕйагдӕр ныхӕстӕ президент загъта хӕстон архайдтыты хайадисджытӕн, кӕцытӕ Райгуырӕн бӕстӕйӕн уӕззау азтӕ равдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад ӕмӕ сты цӕвиттон кӕмӕй райсӕн ис, ахӕм адӕймӕгтӕ. Сотрудники Комитета госбезопасности внесли неоценимый вклад в дело сохранения мира и стабильности в нашем государстве. Принимали самое активное участие в отражении грузинской агрессии, защищали наших граждан и нашу республику от внутренних и внешних врагов. Вечная память героям, отдавшим жизнь за будущее нашей Родины. Президент раарфӕ кодта ӕнӕниздзинад ӕмӕ сӕ профессионалон архайды ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ, загъта комитеты кусджытӕн. Нӕ республикӕйы Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй Паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнӕг службӕйы фӕрцы бирӕбӕрцӕй сфидар барадон фӕтк нӕ республикӕйы. В августе 2008 года оперативный состав, пограничники и сотрудники спецподразделения КГБ участвовали в боях за Цхинвал. Многие из них награждены высшими военными наградами. В настоящее время, с учетом складывающейся сложнейшей геополитической обстановки, актуализируются стоящие перед органами безопасности задачи. В первую очередь, противодействие разведподрывной деятельности спецслужб США, Великобритании, других стран НАТО, Грузии, борьба с терроризмом и экстремизмом, организованной преступностью и коррупцией, охрана государственных границ. Для решения этих задач от чекистов Южной Осетии требуется верность долгу, высокий профессионализм, неукоснительная оперативная дисциплина, повышенная бдительность и самоотдача. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй комитетмӕ ис фаг оперативон ӕмӕ кадрон тыхтӕ ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕнтысгӕ ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. В целях создания условий для дальнейшего повышения эффективности служебной деятельности в течение последних лет налажен активный процесс совершенствования материальной базы. Следуя курсу стратегического партнерства с Российской Федерацией, во взаимодействии с российскими коллегами, КГБ и впредь готов профессионально и четко решать все поставленные задачи в любых нестандартных условиях. Быть в постоянной собранности, осуществлять выверенные и упреждающие оперативные действия по обеспечению госбезопасности Южной Осетии и Российской Федерации, защите наших граждан от внутренних и внешних угроз. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ма раарфӕ кодтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнхъахъхъӕнӕг управленийы хистӕр Владимир Шемелинин ӕмӕ ӕддагон развӕдсгӕрсты службӕйы хистӕр Уарзиаты Алексей. Цытджын мадзалы хайадисджытӕм бакастысты Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы директор Александр Бортниковы арфӕ. Абон ма бӕстӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы фыстӕджытӕ арвыста дыууӕ паддзахадон уагдонады номыл сӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ 31 азы рацыды фӕдыл. 1990 азы Уӕлдӕр Советы сессийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сырӕзт ӕрцыдысты Паддзахадон ӕдасдзинады комитетӕй дарддӕр Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадимӕ информацимӕ мыхуыры комитет. Президенты дипломатон уагдонадмӕ фыстӕджы дзырдӕуы. Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ бахъуыд рацӕуӕн зын фӕндӕгтыл изоляциимӕ ӕнӕрынцайгӕ ӕддагон ӕндыгъдады уавӕрты. Нӕ бӕстӕйы ӕддагон политикон нысӕнттӕ бӕрӕг сты, ӕнгом ахастытӕ фидар кӕнӕм фыццаджыдӕр Уӕрӕсейы Федерациимӕ, афтӕ ма ӕндӕр хӕларадон бӕстӕтимӕ дӕр. Фидарӕй мӕ уырны, нӕ дипломатийы къабазы архайджытӕ куыд ныры онг, афтӕ дарддӕр дӕр цӕстуарзонӕй кӕй кусдзысты Хуссар Ирыстоны национ ӕдасдзинады интерестӕ хынцгӕйӕ. Мыхуырмӕ информацийы комитеты куыстӕн дӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмбӕлон бӕрзонд аргъ скодта. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд журналистикӕйы ветерантӕн, кӕцытӕ иууыл уӕззаудӕр уавӕрты фыцгӕйӕ дӕр никуы фӕцудыдтой. Сӕ профессионалон хӕстӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ ӕмӕ информацион блокадӕ арӕдувыны нысанӕн та нӕуӕдзӕм ӕвирхъау азты бакодтой ӕппӕт дӕр. Нӕ телеканал номӕй дӕр зӕрдӕбын арфӕтӕ хӕлар кӕнӕм нӕ куыстуарзаг ӕмӕ курдиатджын коллегӕтӕн, кӕцытӕ сӕ ахъазджын архайды ӕппынӕдзух ӕвдисынц ирон журналистикӕйы хуыздӕр миниуджытӕ. бӕстӕйы дзыллон информацийы фӕрӕзты фидар ӕнӕбасӕтгӕ гӕнах уӕвгӕйӕ. Нацийы монон хъомысады хицӕн бӕрӕггӕнӕн у нӕ материалон-культурон хӕзнатӕ хъахъхъӕнынмӕ ӕмбӕлон ӕмӕ арӕхстджын хъусдард. Уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн конд цӕуынц Ирыхъӕуы уӕлахизхӕссӕг Сыгъдӕг Георгийы дзуары хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Ныронг цы бантыст саразын ӕмӕ ма цы хъӕуы саразын дарддӕр, уый рафӕлгъауыны нысанӕн президент йӕхӕдӕг бабӕрӕг кодта кусӕн объект. Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕджы бӕстондӕрӕй. Ацы историон цыртдзӕвӕн Сыгъдӕг Георгийы аргъуан ис Цхинвалы районы Ирыхъӕуы, раздӕры Ереды хъӕуы. Ныртӕккӕ ам цӕуынц реставрацигӕнӕн куыстытӕ. Именно 10 веке реставрируют купол Тороса. Мӕнмӕ Торосты ахӕмтӕ туристы отголоски византийской культуры. Греческий храм там отголосок. Уымӕ христианство кроется фыццаг церковь Торос насаройта на базе этих греческих заивстанных чудес уже боеттыл. Ма я архитектуру именно юхазан. Ja idea mindegy, допустим, осадок куда омадасты. Вот шамайса кофтета морохена са литургията кена ютхемена ошо выступати круговой крестный ход кутту я мидек. Ма ви вам уникальный, то есть на Кавказа, дуэт там ивджикам дар олавирди, ола сумихардиги, минето мохма. Абон нӕ республикӕйы территорийыл ис 1500 историон цыртдзӕвӕны бӕрц, ӕмӕ сӕ фылдӕры хъӕуы среставраци кӕнын. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада балӕууыд президенты хъуыдыйы фарс, цӕмӕй ацы историон цыртдзӕвӕнты радтой хицӕн министрадты дӕлбар ӕмӕ сӕ уыдон этапгай саразой. К сожалению, Министерство культуры не располагает возможностью, у нас нет бюджетных средств на то, чтобы поддерживать вот эти памятники истории архитектуры в соответствующем состоянии. Поэтому вот ваша идея насчет того, чтобы передать их как-то под патронаж отдельных ведомств, отдельных министерств, я полностью ее поддерживаю. Вместе с тем хотелось бы, наверное, призвать всех участников, которые будут задействованы в этой работе, чтобы они согласовывали свои действия с Министерством культуры. Историон цыртдзӕвӕнты сӕндидзын кӕныны хъуыддаджы хорз цӕвиттон равдыстой Мӕргъиты мыггаг. Уыдон ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой сӕ фыдӕлты дзуар Тлийы хъӕуы. Фамилия Маргиевых восстанавливает церковь в селе Тли. Я лучшего проекта никогда не видела. Это только за проект они заплатили около 700 тысяч. Рмессе проект ушел дер, ну, детально расписано, это проект реставрации. То есть основа это يخي دورتا جورا ما هاي بندورل زارونت نفتهم جاسكا كترت Это очень похвально на самом деле. Ви мыкког яхадагрофт Парис. Хорз уаид культурон объектты среставраци кӕнын, науӕд та сӕ арӕзтады хайад куы райсиккой меценаттӕ. Ирон офтӕнӕ журӕммӕ сӕ дыууӕ бонмӕ сыхуызы уыдысты, сӕрӕй ахӕм хуызмӕ скӕнӕм, фӕлӕ нын пырхуал мауал кӕной. Мӕ сӕм бахизӕн, уымӕн ӕм исчи уазӕг куы рцӕуа. Уӕд ӕфсӕрмыгӕнгӕ ма кӕнӕм, фӕлӕ куы рцӕуа, уӕд фӕстӕмӕ куы суӕд зӕгъа, сӕ мӕскуыты нӕ рух кӕнынц, сӕ жуӕрттӕм кӕсынц. Ирын уже шолдӕр мыггагы фӕнды, цӕмӕй сӕ фыдӕлты мӕскуытӕ сындӕггай мӕнӕ Мӕргъитӕ сӕ жуоры куыд скодтой, афтӕ мӕскуыты дӕр сындӕггай. Мӕ рукъырдыгӕй та уӕддӕр махӕн у республикӕмӕ ӕрбахизӕн. Ирын хицауадӕн дӕр йӕ бон кӕй уынгуа. Уый конечно, сӕ фарсмӕ балӕуджимӕ сӕм фӕкӕсджыни, фӕлӕ абон хицауадӕн дӕр уыцы фӕрӕзтӕ нӕй, мӕ иу бавнӕлдӕй жуӕрттӕй, мӕскуытӕй, ӕндӕрӕй нӕхи тыхтӕй мӕ нӕхи фӕрӕзтӕй саразын. Мӕ иумиаг бавнӕлд, мӕ иумиаг архайд алыхатт дӕр. Ӕнцонӕй дӕр ӕнцондӕр вӕййын бойдӕ, тагъдӕй дӕр тагъддӕр вӕййын бойдӕ. Мӕстӕй куыд зоныс, адӕм иумӕ куы фыдӕбон кӕной кӕрӕдзи фарсмӕ, уӕд кӕрӕдзи мӕнгом кӕнынц, ӕмбаргӕзинад дӕр ӕввахсдӕр вӕййы, мӕ кӕрӕдзийыл адӕм куы бӕттӕм, уӕд кӕстӕртӕ кӕсынц, мӕ сӕ хистӕртӕ куыд архайой мӕ куыд сӕрой, уыдон дӕр афтӕ зонджысты мӕ афтӕ дарддӕр сӕрджысты. Ныр та фӕстӕмӕ Ирыхъӕуы цыртдзӕвӕны тыххӕй. Уый реставраци куы фӕуа, йӕ алфӕмблай та хӕрзарӕзт ӕмӕ дардӕм гӕнӕн уыдзӕн экскурсантты кӕнын, уымӕн ӕмӕ ахӕм объекттӕ сты цымыдисон ӕмӕ уникалон. Национ удварны материалон цыртдзӕвӕнтӕм нырӕй фӕстӕмӕ аздӕхтӕуыдзӕн уӕлдай лӕмбынӕг хъусдард. Ахӕм хъуыды рахӕссӕн ис нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ культурӕйы министрады ӕрныхасӕй. Президенты инициативӕмӕ гӕсгӕ кӕцыдӕр паддзахадон министрадтӕ ӕмӕ уагдонадтӕ хъуамӕ сӕ бӕрны бакӕной хицӕн культурон объекттӕ, кӕцытӕм дард цӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард. Уый хыгъд уал ивгъуыд къуыри аккаг патриотон хъӕппӕрисӕг равдыста республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад. Йӕ бӕрны бакӕнгӕйӕ астӕуккаг заманты феодалон гӕнах, кӕцы хауы Хуссар Ирыстоны архитектурон цыртдзӕвӕнты хыгъдмӕ. Афтӕ цалцӕджы проект бынаты бавдыст ӕрцыд культурон ӕмӕ уӕлвӕткон уагдонадты сӕргълӕуджыты хъусдардмӕ, кӕцытӕ сразы сты проекты ахадгӕ перспективон ӕууӕлтимӕ, куыд нӕ фыдӕлты истори бахъахъхъӕныны, афтӕ ма туристон къабазы нысаниуӕгджындӕр здӕхӕнты фӕлгӕтты. Плиты Янайы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Нӕ республикӕйы президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ ацы рагон гӕнах хъуамӕ ӕрцӕуа арӕзт ӕмӕ реставрацигонд, уый фӕстӕ йӕ алфӕмбылай ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзт ӕмӕ йӕм уыдзӕн туристтӕ ӕрбакӕнӕн. Фыццаг этапы йӕ арӕзтадыл кусдзысты нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Кусджытӕ уал ӕввахс рӕстӕджы рывналдзысты гӕнахы территори сыгъдӕг кӕнынмӕ. Благодарим и Министерство культуры, и Цхинвальский район, что нам доверили вот такой культурный объект. И, но в первую очередь приступим к расчистке вот этой территории. Все силы и средства мы вложим для того, чтобы полностью обеспечить чистоту и порядок на этой территории. Историктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы мӕсгуыты комплекс арӕзт ӕрцыд 15 ӕнусы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ историйы куыд фыст ис, афтӕмӕй ацы бынӕтты ӕрцыд бирӕ алыхуызон цаутӕ. Ууыл дзурӕг сты гӕнахы къултӕ. Сыппӕрдӕсӕм азы фӕнджӕм марты ам райдыдтам кусӕм. Джанайты Слава хъӕппӕрисӕй загъта, цӕмӕй, дам, горӕты ӕрбахизӕны, дам, рӕсугъд культурон объект уа, цӕмӕй, дам, ӕй нӕхӕдӕг нӕхи къухӕй, дам, фенын кӕнӕм куыст. Миллион двестиджы ӕрцыди, значит, тымбыл ӕхсатӕй. Мӕ пятый мартӕй ноябры онг ам мӕ нашы къултӕ, мӕ нашы расчисткаджы ссыди хайад истой университет, скъолатӕ, хуымӕтӕджы адӕм, ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕ сымахӕн тӕры уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, тыххӕй мӕ дарддӕр кӕнджыстут, мӕ рӕсугъддӕр кӕнджыстут. Ацы объект чи араза, уыдон разлӕууы ахӕм хӕс, цӕмӕй бахъахъхъӕной йӕ рагон хуыз дӕр. Арӕзт цӕуы Галаты Нариманы проектмӕ гӕсгӕ. Вот люди приедут, посмотрят, как мастера работают. Вот они зайдут, ворота откроются, они зайдут, и здесь люди не в джинсах будут, а будут в национальной одежде. Кто-то там занимается камнем, кто-то рубит дерево, кто-то делает кинжалы, ножи. Можно будет пострелять из лука. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм хъуамӕ ӕрӕвналой реставратортӕ. Куыстытӕ иууылдӕр уагъд цӕудзысты культурӕйы министрады къухдариӕгады бын. Твой проект, конечно, идеален с точки зрения, чтобы вот мы куда-то туристов заводили. Да, и он должен быть действующим. И он быть действующим. То есть тут должны постоянно быть люди, которые этим туристам что-то объяснят, должны быть здесь на месте ремесленники, которые что-то производят. И этот турист может вместе с тем, что какую-то информацию получить для себя, он вместе с тем может здесь что-то купить. Ахӕм проекттӕ ныридӕгӕн сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны дӕр ӕмӕ сӕм адӕм ӕмӕ туристтӕ цӕуынц зӕрдиагӕй ӕмӕ цымыдисимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ ивгъуыдимӕ. Ацы объект арӕзт куы фӕуа, уӕд туристтӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕн фадат уыдзӕн ирон традицитӕ ӕмӕ культурон бынтимӕ ноджыдӕр иу бынаты базонгӕ уӕвынӕн. В средние века здесь был замок, здесь жили люди, занимались ремеслами, занимались хозяйством, какими-то военными делами. И мы хотим восстановить вот этот облик, вот эту историческую память. Что мы планируем? Мы в первую очередь, конечно, это мастерские ремесленные, потому что данный объект тоже когда-то создавался древними мастерами, создавался вручную с использованием ручного инструмента, подручного материала, камней, дерева. И мы хотим вот эту систему тоже восстановить. Ацы этносстилы городок ис фӕндагмӕ ввахс ӕмӕ йӕм ӕнцон у бацӕуӕн. Уыимӕ нӕхицӕн, стӕй нӕ сомбоны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕд ӕмӕ реставраци ӕрцӕудзӕн рӕстӕджы цыдимӕ цы историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕн ныпырх ис, уый. Мӕскуыйаг микрорайоны арӕзтады рӕстӕджы цы рӕдыдтытӕ уагъд ӕрцыд, уыдон бирӕ азты дӕргъы ӕппӕрццаг ӕндӕвд кӕнынц цӕрджыты элементарон цардуагон уавӕртыл. Ныридӕгӕн уал ӕрӕвналдӕуыд микрорайоны Дмитрий Медведевы номхӕссӕг уынджы капиталон арӕзтадмӕ. Фӕндагон службӕтӕ ӕмӕ водоканал кӕнынц ӕмрӕстӕгон архайд арӕзтадон куыстыты фӕлгӕтты, цы бирӕбӕрцӕй фӕахъаз уыдзӕн объект йӕ рӕстӕгыл эксплуатацимӕ раттынӕн. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты микрорайоны иннӕ уынгты капиталон хӕрзарӕзтадмӕ. Медведевы уынджы дӕрддзӕг у 800 метры ӕмӕ кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд зӕххы бын коммуникацитӕ куы сарӕзтой уӕдӕй, уӕддӕр мӕгуырау ӕрмӕджытӕй арӕзт кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ-иу доны хӕтӕл арӕх атыдта. Ныр паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕрӕвнӕлдтой сӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Авариатаджы фылдӕр вӕййын байдайы цъус некачественный труба арӕзт ӕрцыд мӕй тыххӕй. Мах нӕ райдыдтам, мӕн йӕ иумӕймӕ фӕуыдзыстӕм. Медведева райдыдтам мӕ здесь сразу Путинамӕ ахиздзыстӕм. Уый хыгъды канализацийы хызӕгтӕ сты хуыздӕр уавӕры ӕмӕ сӕ нӕ хъӕуы раивын. Уынджы иннӕ хайыл та кусынц фӕндагон службӕтӕ. На данный момент мы снимаем грунт, он очень мягкий, поэтому глубина съема тоже большая. Для тротуаров пока по тротуары снимаем, бордюр демонтируем. Также проблема водоотвода. В некоторых местах собирается вода. И по проекту предусмотрена прокладка ливневой, ливневого лотка. Уынджы реконструкци кӕныны рӕстӕджы уый хицӕн рӕтты рауӕрӕх кӕндзысты, цӕмӕй ӕнцондӕр уа автомобилисттӕн, стӕй дзы сараздзысты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Министерство строительства наш заказчик. Перед зданием школы мы хотим усилить на дорогу. Со стороны улицы Путина будет, также будут произведены работы, ну, кармашки мы сделаем, чтобы стоянка была, и люди нормально смогли высаживать своих детей и уезжать, и не создавать при этом огромные пробки. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты Владимир Путины уынджы хӕрзарӕзтадмӕ. Цӕрджытӕ рагӕй хъаст кӕнынц сӕ уынджы мӕгуырау уавӕры тыххӕй, ӕмӕ ӕрмӕст ацы аз бахауд инвестицион программӕмӕ. Афтӕмӕй бирӕбӕрцӕй фӕхуыздӕр уыдзысты ацы микрорайоны цӕрджыты уавӕртӕ. Цыфӕнды зын рӕстӕджы дӕр цард йӕ кӕнон кӕны, ӕмӕ адӕймаджы цардбӕллон уд та кӕдфӕнды дӕр архайы ӕрвылбойнон цардыуаджы ӕхцонхӕссӕг ӕмӕ цымыдисаг архайдмӕ. Кӕцыйы руаджы канд царды хъуырдухӕнтӕн бабыхсын нӕ, фӕлӕ ма бинонты чысыл перспективон бизнес райтынг кӕнын дӕр бафты куыстуарзаг ӕмӕ фездӕхджын къухты. Иу ахӕм цӕвиттойнаджы тыххӕй нын ивгъуыд къуыри радзырдта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Иу хатт ма йын раттӕм уӕдӕ ныхасы бар. Алыхуызон уарди дидинджытӕ ацы уалдзыгон хъарм бонты райхӕлдысты Къостайы хъӕу Цхуырбаты бинонты хӕдзаргӕрон фадыджы цы хъӕрмуат ис, уым. Бинонтӕ уый сарӕзтой ӕртӕ азы размӕ ӕмӕ у нӕ республикӕйы фыццаг ахӕм хъӕрмуат, цыран зайын кӕнынц уардитӕ. Уымӕй размӕ дӕр уыдон кодтой дидинӕджы бизнес, фӕлӕ ныр сфӕнд кодтой сӕхӕдӕг сӕ ныссадзын. Ацы хъуыды ӕрцыд бинонты хистӕр Рудольфмӕ. Фыццаджыдӕр уал базонгӕ сты ацы куысты технологиимӕ. Уый фӕстӕ сарӕзтой хъӕрмуат ӕмӕ ӕрывнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Уже фунджазы мидӕги цветочный магазин. Ма уал нымӕ афтӕ поставщиктимӕ куыстам. Ну, нымӕ дӕр кусӕм. Стӕй вдруг нӕ поставщикмӕ фӕзынди бынтӕ, розаты бынтӕ. Ма йӕ мӕ фыдӕн загътой, то что я ми. Ма йӕ ӕрфӕндыди, мах дӕр ӕй споддержка кодтам бинонты зӕгъгӕй. Уже мӕнӕ ӕссӕдз имӕ уртазы мидӕг нӕ сарӕзтам мӕй. Ныртӕккӕ Цхуырбаты бинонтӕн ис дардыл хъӕрмуат, цыран зайын кӕнынц алыхуызон мыггаг уарди дидинджытӕ. Ацы хъӕрмуатон хӕдзарад у 380 квадратон метры, зайы дӕсхуыз уардийы урсӕй суанг сырх-сырхид онг. Ӕфтауын куы райдайынц, уӕд сӕм хъӕуы уӕлдай зылд. Флористты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлон хъусдарды фӕрцы алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ахӕм уавӕрты диссаджы дидинджыты цӕхӕрадон саразын. Цӕмӕй дидинджытӕ ма рынчын кӕной ӕмӕ рӕзой куыд ӕмбӕлы, афтӕ уый тыххӕй сӕм бахӕссынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъацӕнтӕ ӕмӕ уыимӕ хъӕрмуаты хъуамӕ уа ӕмбӕлон рухс ӕмӕ температурӕ дӕр. Нымӕцын хъавӕм, хъуамӕ тряпка байтауӕм. Тряпка та хъӕуы уый тыххӕй ма джысӕмӕй кӕрдӕг ма зайа. Сухой туман дӕр сӕ хъӕуы дӕр зынымӕвӕрд нӕй. То есть мӕнӕ лӕвӕм афтӕ сӕмӕй финансово дӕр нормально ӕмӕ цӕ сӕмӕй иууылдӕр сӕвӕрӕм мӕ хорз у. Хъӕрмуаты ис уӕрӕдзӕхуыз, бур, сырх, урс ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хуыз уардитӕ. Цӕмӕй рӕсугъд къутӕр кӕной ӕмӕ дидин калой, уый тыххӕй сӕм ам зилынц ӕппынӕдзух. Ӕппӕт агротехникон домӕнтӕ ххӕстгӕнгӕ бинонтӕн сӕ куысты фӕстиуджытӕй райы сӕ зӕрдӕ. Мӕнӕ хуфӕжурын бойдӕнчы кӕмдӕр фестӕм, никуы ницы, алцыдӕр нӕ хуыдта. Мӕнӕн вроде бы ӕвзӕр не сты. Мӕ мад мӕ хӕдзары дӕр тынг бирӕ уыди, ахӕмтӕ дӕр, мӕ мӕнӕ комнатныйтӕ дӕр ма афтӕ стӕй райдыдтон развиваться кӕнын. Фыццаг уардитӕ хъӕрмуаты фӕзынынц рагуалдзӕджы ӕмӕ дидин калынц суанг фӕздӕджы кӕрӕттӕм. Иуыл хуыздӕр ӕлхӕнджытӕ фелхӕнынц цыргъуыз уардитӕ ӕмӕ сӕ фӕлхасгӕнджытӕм арвитынц куыддӕр райхӕлынц, афтӕ. Чередновый это красный, розовый та тынг бирӕ сты розовый хуызтӕ. Кустовой та дӕр афтӕ желтый, белый, уыдон дӕр розовый та бирӕ сты. Красный тай дӕр дыууӕ сорти, исчи бархатный, исчи обычный красный. Хъӕрмуат дих у дыууӕ хайыл ӕмӕ дзы сагъд ис алыхуызон сорттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 3500 быны. Сӕ нымӕц дзӕвгар у, къутӕр чи кӕны, уыцы уардитӕн дӕр. В начале марта райдайын байдайынц уже фтауын сӕ кореньтӕ разайын байдайынц ма хӕд уже афтӕ ма фыццаг азы дысты тӕнггыццылтӕн афтӕ гыццыл стӕй фарон дӕр уже более хуыздӕр уыдысты ма ошоз уже хуыздӕр. Цхуырбаты бинонтӕ фӕнд кӕнынц ӕндӕр дидинджытӕ ныссадзын дӕр, хризантемӕтӕ ӕмӕ тюльпантӕ. Дзауы районы ауагътой Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константины номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕцтӕй. Ерыстӕ систы традицион ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕнынц бирӕ ӕвзонг богалтӕ. Ныр дӕр дзы сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой 130 хъӕбысхӕцӕгӕй фылдӕр. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ерысты байгом кӕныны церемонийы хайад райстой Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар. Махмӕ Дзауы районы тынг арӕх уагъд сӕмбӕлд ахӕм мероприятитӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ ноджыдӕр архайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй нӕм ноджы арӕхдӕр уой. Уымӕн мӕ сывӕллон цас фылдӕр зонӕд уайы спорты мидӕг, уас ӕвзӕрдзинад цъусдӕр ӕрхӕсдзӕни. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй абон ацы мероприятимӕ чи рцыди, уыдонӕн стыр бузныг зӕгъын сӕ организатортӕн дӕр, уазджытӕн дӕр. Мӕнӕн уыди тыхджын ӕхсызгон, уый ӕппӕт сывӕллӕттӕ ирын тӕккӕ залы куы федтон, уӕд. Ӕмӕ сом дыууын фарастӕм май мах нысан кӕнӕм республикӕйы хӕдбардзинады акт райсыны бон. Уымӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзысты официалон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Фӕлӕ иуыл сӕйрагдӕр политикон хабар у бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмныхгонд бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы ныстуан ӕмбӕстӕгтӕм ӕмӕ парламентмӕ. Ӕхсӕнад президентӕй фехъусын ӕнхъӕл у ӕвӕрццаг ивындзинӕдты тыххӕй паддзахадон институциты фӕткдаруаты ӕппӕт здӕхӕнты дӕр. Уый хыгъд бирӕ нал баззад республикӕйы къухдариуӕгады хъуыдытимӕ базонгӕ уӕвынмӕ паддзахады райрӕзты контексты. Уӕ зӕрдыл уын дарӕм, президенты ныстуан ӕвдыст кӕй цӕудзӕн нӕ телеканал комкоммӕ эфиры райсом 11 сахатыл. Нӕ алӕвӕрд та уыйадыл кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр!